Huijak koktwmani bisingtwi sangrong sal sairigo Bisramganj hatini khungsa xerox dukano naitugwi manjakha 208 bokol phekjaknai yaba tablet, 20 bottle cough syrup tei 31,500 cash rang. Patimungo kaibrwi mobile no khoboi drugs baniya khlainai Uttom Kormokarno romkha Bisramganj thanani police. Ruling party ni neta wngmani bagwi bazar committee ni rakdamano yasima phunugwi sal kolokma jora romwi Bisramganj hatini khungsa xerox dogano drugs ni baniya khlaiwi tongo BJP ni Prista Pramukh Uttom Kormakar. Hatini kubun baniya khlainairok bini tongmungno twiwi saiman phano ruling party ni neta wngmani bagwi mungsa sarwkya borok. Paithago huijak koktwmani bisingtwi sangrong sal sarigo Bisramganj hatini bini xerox dogano raid khlaikha police. Bini doganno naitugwi manjakha 208 bokol phekjaknai yaba tablet, 20 bottle cough syrup tei 31,500 cash rang. Patimungo kaibrwi mobile no khobwi drugs baniya khlainai Uttom Kormakarno romkha Bisramganj thanani police. আজকে সন্ধ্যার সময় আমাদের কাছে একটা খবর আসছিল, সিক্রেট একটা খবর পাইছি আমরা যে বিশ্রামগঞ্জ বাজারে একটা দোকানে কফ সিরাপ এবং ইয়াবা ট্যাবলেট বিক্রি করে। তো এই খবর পাওয়ার পরে বড়বাবু, আমরা থানার সবাই, সব অফিসার এবং স্টাফ নিয়ে এসে আমরা ওই দোকানটাতে রেড করছি। একটা জেরক্সের দোকান, দোকানে রেড করে সেটা দোকান থেকে আমরা 20টা কফ সিরাপ, 208টা ইয়াবা ট্যাবলেট আমরা পাইছি। পাওয়ার পরে আমরা মালটি সিজ করছি। ক্যাশ এখানে আবার 31,500 টাকা ক্যাশ পাইছি, চারটা মোবাইল এবং আসামি উত্তম কর্মকার। গ্রেফতার করা হয়েছে কাউকে? হ্যাঁ, তাকেও আমরা স্পটে আমরা তাকে গ্রেফতার করছি, করে এসে আমরা থানাতে নিয়ে এসে এখন তার বিরুদ্ধে একটা এনডিপিএস কেস আমরা রেজিস্টার করতে আছে। উদ্ধারকৃত নেশা সামগ্রীগুলির আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম হবে? অ্যাপ্রক্স 20,000 টাকা। যাকে গ্রেফতার করা হয়েছে তার বিরুদ্ধে কি কি ধারায় মামলা নেওয়া হয়েছে? এনডিপিএস একটা মামলা হয়েছে। আপনাদের এরকম অভিযান কি আগামী NDPS Act kerongo FIR naharwi drugs baniya khlainai BJP ni Prista Pramukh Uttom Kormakarno arrest khlaikha Bisramganj thanani police. Phasalo Hangkor Dorbar nogo tisaka bono police. Bureau Report, Chini Khorang.